Step 1, wake up early, gonna rise with the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 بصوا يا جماعه، النهارده هنوريكم من الاخر الفرح الالماني شكله عامل ازاي، عشان في ناس كتيره قوي مش عارفه القصه دي ومحدش بيجيب سيرتها خالص على السوشيال ميديا، فانا حبيت اوريكم شكل الفرح الالماني واحتفالاته ودنيته وليلته ماشيه تاتا تاتا ازاي. خليك معايا الفيديو ما تكسلش، ولو عجبك الفيديو اعمل لايك علشان خاطر افهم انك انت بتحب القصه دي والثقافه والليله دي، اعمل لك فيديوهات تانية يا ريس. بصوا يا جماعه، الفرح الالماني بيتكون من حاجتين بالظبط، دايما بيعملوها في كل القصص، حتى هتشوفوا كمان فيديوهات تانية كنت عملتها قبل كده. القصه الاولانيه بيبقى عاملين زينا بالظبط كده، زي ما بنكتب الكتاب في المسجد، هم بيروحوا حاجتين، حاجه من الاثنين، يا اما يروحوا الكنيسه عشان هم مسيحيين، يا اما يتجوزوا في حاجه اسمها الامت. الامت ده عباره عن مكتب بيجوزك، ما يعني مش عارف ده اسميه في مصر ايه، هو مش موجود غالبا في مصر، بس هو زي الشهر العقاري كده بتسجل فيه جوازك. فهنا عاملين اوبشن انك انت ممكن تسجل جوازك في الامت ده، وواحد من المكتب دوت يجي ويجوزكوا، يعني بيقوم زي ما تقول كده بحته اللي هو ايه، كاني انا القسيس يعني، ولكن ما بيبقاش الموضوع ديني قوي، بيبقى الموضوع كلام عن الحياه وعن حبكم لبعض، ومفروض الواحد يحتفظ على اخلاقه وقصه كده. هتشوفوا جزء منه دلوقتي. Zueinander sagen und damit ihre Liebe ganz offiziell besiegeln. دوس لايك لو عجبك الفيديو. Hast dein Mann schon verscharrt irgendwo? Da steht er noch. Ach, der steht schon. Der hat dich alleine gelassen. Nicht einfach stehen lassen. Okay, jetzt geht's los. بعد بقى ما بنخلص القصه دي يا معلم، بيروحوا هم على الاحتفال والهيصه كلها. الهيصه دي بقى بتتقسم عادي، ده كانه فرح بالنسبه لنا. بيبداوا بالاكل، بيقعدوا شويه بيعملوا صور، اللي بياكل بيخلص، بعد كده بيلعبوا شويه العاب، بعد الالعاب بيقوموا عاملين موسيقى ويسهروا. Ich kann kein Englisch, du wusstest das. Hallo, konzentrier dich. Nein, das darf man natürlich. Oh. Wenn die jetzt wieder zusammenkommen, ne? Ihr seid 18 oder 6. Yeah! Richtig geskillt. Mal geht's schneller. Wow. Baubi! Das will ich nicht kaputt machen. Ich will es auch nicht kaputt machen. Aber hier. Wir flicken das wieder, oder? Dann könnt ihr wieder Yay!
auch einen schönen Tag. Schön, dass ihr alle da seid. الموسيقى بقى والسهر والشرب بتاعهم والقصه دي كلها بيحصل دايما بالليل، ابتداء من الساعه 10 بالليل. انا للاسف ما بقعدش لغايه الوقت المتاخر ده، مش هعرف اوريكم منه حاجه، ولكن كل اللي موجود قدامك في الفيديو زي ما انت شايف هو عباره عن الفرح كله واجراءاته، سواء بقى صور سواء وده بيبقى شكل الفرح اللي انت شايفه قدامك. يعني بتلاقي الكراسي منظمه بطريقه حلوه. اللي بيعجبني بقى في الفرح بتاعهم قوي ان الناس منظمه جدا. Ja, ich wollte gerne kurz ein paar Worte verlieren. Zum einen möchte ich mich erstmal ganz herzlich dafür bedanken, dass ihr alle da seid. Wir freuen uns sehr, dass nach 2 Jahren Corona und gut, gibt es immer noch, aber wollen wir nicht dran denken, dass heute hier so eine Feier möglich ist. Wir sind sehr happy darüber, dass ihr so zahlreich erschienen seid, dass wir auch so in großer Runde feiern können. ونضيفه جدا والناس محترمه قوي قوي مع بعض والجو فيه لذاذه. أكتر ميزة موجودة في الفرح الألماني وعجبتني جدا برضو هي إن هما بياخدوا وقتهم على مهلهم، ما بيسربعوش في كل حاجة، يعني بيدوا كل حاجة حقها. فبالتالي أنت بيبقى عندك بريك في النص فترة طويلة تقعد تفكر في اليوم الجميل اللي أنت بتقضيه مع كل قرايبك وحبايبك وصحابك، فبتستمتع باليوم بجد. Hi Toja, hi David. Ich freue mich, heute mit euch den Tag gemeinsam zu feiern und heute geben wir natürlich Vollgas und es werden einige Tornados entzündet. Bis dann. Hallo liebe Toja, hallo David. Ich wünsche euch alles Gute zu eurer Hochzeit. Es ging jetzt irgendwie schneller vorbei als gedacht die ganze Zeit. Aber ja, wir genießen den Abend heute nochmal und trinken eine Runde was. Machen vielleicht noch andere Dinge. Lieber David, liebe Vicky, ich bin sehr, sehr glücklich, dass ihr euch gefunden habt. Und David, dich kenne ich schon ein Stückchen länger. Und mir ist ganz wichtig heute zu sagen, dass ich glaube, deine Mama wäre ganz, ganz stolz auf den Mann, aus dem der du geworden bist und ganz stolz auf die Frau, die du geheiratet hast. Kinder tragen und ich denke, es ist ein würdiger Anlass dazu. Liebe Viktoria, lieber David, liebe Hochzeitsgäste, es ist seit jeher guter Brauch, dass der Brautvater auch die Eröffnungsrede halten darf und diese Tradition greife ich natürlich gerne auf. Alles Gute euch zwei, lebt hoch! حاجه بقى دي انا يمكن ما عمري في حياتي ما شفتها خالص، غير موجوده تقريبا في اوروبا بس، واكيد في المانيا برضو. يعني الاساس ان الفرح بتاعهم بيبقى اليوم كله، اليوم كامل. Jana! يعني انا جاي الفرح ده يا جماعه ابتداء بالظبط من الساعه 2 الظهر. انا في فرح رحته قبل كده كان من 10 الصبح، احنا بقى من 2 الظهر في الفرح ده. هم قرروا يبداوا متاخر كده بالنسبه لهم، بيقعدوا بقى من 2 عيش بقى لغايه الساعه 2 الفجر، يعني 12 ساعه قاعدين بيعملوا فرح. انت متخيل المبدا؟ الكلام ده في مصر ما اعتقدش موجود دلوقتي خالص. David und Vicky, ich habe für euch das Video gemacht und ich hoffe, das gefällt euch wirklich, weil ich habe so viele Bemühungen gemacht. Und ich wünsche euch wirklich, wirklich so viel Glück, viel Spaß, viel Erfolg, alles. Und bitte reist so viel, ja, macht das. Wirklich, wirklich, die Hochzeit war richtig sehr schön. Der Standort hier war perfekt, einfach perfekt, sehr, sehr gut, muss ich sagen. Und hat uns auf jeden Fall so viel Spaß gemacht. Viel, viel, viel Erfolg in euer Leben. Und ich hoffe, das Video gefällt euch. Ciao.